Mwohn mehkoaros ei tungoal wahu oh kaping ong President Koht, ong mehlel Director, Chief, Chief ko, Deputy Chief, Captain ko, Madau, Police Commission, Lieutenant ko, Sergeant ko, mehlel kei koaros. Menseng rahnwet, rahnwet, I men tepkihda sapwellime Public Safety Week me koasoandier pahn tepda rahnwet lel 25. Pahn menseng wet I men tiengki formation ieu, kitail mih loale, announcement kei pahn wiawi. Mwurin announcement ah pahn wiawi, kitail pahn doula oh iang kaudok ni nohno mwomwohdiso, mwomwohdiso cross. Kitail kak doula, mie certificate kei me kitail men tiengki. Mwein HR, komwi HR. Certificate kan ah pahn kohla. HR. HR, ahi kapehse dahme pahn wiawi nan wihk wet. E sansal me sangehr ansou kis samwalahr lel rahnwet, kak tohto report en mwekid, mwekid de pairai me wiawi nan internet. Ih me poahsoan en sapwellimatail theme en pahr wet, a kahdahn resilient cybercrime education. Wehwehki, mwekid suwed kan me wiawi nan internet, ih atail pwukoa nan wihk wet, kitail pahn kapehse, kitail pahn tohn wehi, kitail pahn pwarek sukuhl, kitail pahn tuhwong ohpis kan, kitail pahn tuhwong atail counterpart kan me kin iang kapehse kosonned. Kesempwal kitail koaros en kak ehukipene irairalap en pahr wet, pwehki cybercrime e wia ire laud ieu me sampah pwon sohpai rahnwet. Ahpw pwehki dipwisou wai pwukat ah kapwaiada kitail, kitail pahn anahne ehukipene, oh ehukipene, kitail pahn doadoahk, kitail pahn kapwaiada. Lel rahnwet kitail, atail sapwellimatail kosonned me apwalih cybercrime. Atail doadoahk me pahn iang idan, oh kaweid dipwisou doadoahk, oh tietien doadoahk kan me pahn apwalih mwurin wihk wet patohla. Lakapw, awareness pahn tepda. Kitail lieutenant ko, sergeant ko, pahn pwarek high school kan. Madolenihmw High School pahn iang lakapw kuloak 10. Nahpei Memorial High School, kuloak 1 lakapw. Kuloak 2, Dixie High School, freshman oh sophomore. Ong Niesil. Sansal me Niesil holiday, oh nan wihk wet koasoandi, ong Niesil, pahn wia Officers Health and Wellness Day. Me wehwehki, kaidehkin tep kamwadong nanpwungatail, ahpw en wia ansou ieu me kitail en kak ehupene, perenpene nanpwungatail, oh pil kamwadongpene nanpwungatail. Pil patehng wehwehki kitail en kak luke atail peneinei tikitik en iang patehng kitail. Pwehki rahn, ihte rahn me kitail pwehn kitail pahn kak ansou mwahu iang. Pahn lel ansoun Christmas operation kitail pahn kak iang patehng irail. Kitail en kak pwukada Niesil, oh en wia atail ansoun kaping ong atail peneinei tikitik, peneinei lap, oh atail peneinei kan koaros. Niesil et, kitail pil luke irail local police, National Police, Department of Education, Pohnpei Veterans, Customs, PPA, oh COM Security en iang patehng kitail nan kamwadong oh kapehsepene nanpwungatail me pahn wiawi Niesil. Ong Niepeng, pahn presentation oh awareness pahn wiawi ong rehn School Olympics, junior oh senior. Kalimwurin sawas en Niepeng, pwehki ah wia rahn kesempwal ieu sampah pwon, Thanksgiving, wia lepin rahn ieu, oh pali soutik ko mie leadership board dinner ieu pahn wiawi South Park. Ong irail kan me sehd pwetepwet, katohda nan chief, director, oh pil lukodohn lapalap kan pahn pil iang patehng leadership dinner pahn wiawi South Park. Ong Nialem. Nialem kitail pahn kaimwisekala sapwellimatail Public Safety Week ong parade ieu me kaunopadahr pahn sang Spanish Wall, patohla lel Governor's Office. Program mwotomwot ieu pahn wiawi Governor's Office oh pwukoahkdahn dengkihn Christmas kan pahn wiawi sang Governor, First Lady oh lapalap kan. E pahn kak kasamwohdo sapwellimatail Christmas en pahr wet. Ioaralap I pil men tiengki oh kapehse ong sapwellimatail ihmw en pahr wet oh pahn wiawi nan Public Safety Week. Rahnwet mie pwukoa ieu pahn wiawi de barbecue pahn kaunopadahr sang Lieutenant ko, Captain ko, en kak wia arail tungoal sapwellimarail kaping, elen sang ong Sergeant patohdo lel PO1. Iangahki iang atail lih akan de clerk kan, iang patehng kitail pahn Department of Public Safety. Patehng kaping en rahnwet, Sheriff ket kei me kaunopadahr, pahn patohda mwaronger en komwidahdo, patohdahdo, wala Sheriff ket me kaunopadahr. Ong irail Sergeant ko. Certificate of recognition is awarded to, with great honor and recognition of 15 years of loyal and dedicated to the Department of Public Safety. Award is awarded to Police Sergeant Tuidi Ioanis. Pekihda Director Mako. Certificate of recognition, with great honor and recognition of 15 years of loyal and dedicated service to the Department of Public Safety. Award wet patohda Police Sergeant Ketson Gabriel. Certificate of recognition. With great honor and recognition of 14 years of loyal and dedicated service to the Department of Public Safety. Award wet ong Police Sergeant Isabella Primo. With great honor and recognition of 12 years of loyal and dedicated service to the Department of Public Safety, award wet patohda Police Sergeant Reiner Rosario. With great honor and recognition of 12 years of loyal and dedicated service to the Department of Public Safety, award wet patohda Police Sergeant MC Ioanis. Certificate of recognition. With great honor and recognition of 14 years of loyal and dedicated service to the Department of Public Safety, award wet patohda Police Sergeant David David. With great honor and recognition of 14 years of loyal and dedicated service to the Department of Public Safety, award wet patohda Correction Sergeant Iva Gabriel. Great honor and recognition of 16 years of loyal and dedicated service to the Department of Public Safety, award Award wet patohlahng Correction Sergeant Romney Frederick. Great honor and recognition of 14 years of loyal and dedicated service to the Department of Public Safety. Award wet patohlahng Correction Sergeant Lorena Burton. Great honor and recognition of 13 years of loyal and dedicated service to the Department of Public Safety. Award wet patohlahng Fire and Emergency Sergeant Wesley Ferdinand. With great honor and recognition of 20 years of loyal and dedicated service to the Department of Public Safety. Award wet patohlahng Police Detective Nixon Anton. With great honor and recognition of 15 years of loyal and dedicated service to the Department of Public Safety. Award wet patohlahng Police Detective Alvin Martin. With great honor and recognition of 12 years of loyal and dedicated service to the Department of Public Safety. Award wet patohlahng Police Detective Katie Allens. With great honor and recognition of 11 years of loyal and dedicated service to the Department of Public Safety. Award wet patohlahng Police Detective Brenson Rodriguez. With great honor and recognition of 10 years of loyal and dedicated service to the Department of Public Safety. Award wet patohlahng Police Detective Duarte Silvanus. With great honor and recognition of 13 years of loyal and dedicated service to the Department of Public Safety. Award wet patohlahng Police Officer, Corporal Police Officer 3, James Rowe. With great honor and recognition of 12 years of loyal and dedicated service to the Department of Public Safety. Award wet patohlahng Police Officer 3, Reagan Barnabas. With great honor and recognition of 15 years of loyal and dedicated service to the Department of Public Safety. Award wet patohlahng Police Sergeant Edson Gabriel. Certificate of appreciation in recognition for your high standards and continued excellence in serving, protecting, and outstanding commitments for the Department of Public Safety during the COVID-19 pandemic. Keieun certificate of Firefighter 1, Firefighter 1, Wayne David. Chief Fire. Certificate of appreciation in recognition for your high standards and continued excellence in serving, protecting, and outstanding commitments for the Department of Public Safety during the COVID-19 pandemic. Award wet patohlahng Firefighter 1, Jimmy Edwards. appreciation and recognition for her high standards and continued excellence in serving, protecting, and outstanding commitments for the Department of Public Safety during the COVID-19 pandemic. Award wet ketilahng Firefighter 1, Fernando Atlas. Certificate of Appreciation in recognition for her high standards and continued excellence in serving, protecting, and outstanding commitments for the Department of Public Safety during the COVID-19 pandemic. Award wet ketilahng Firefighter 3, Talbot Perez. Certificate of Appreciation in recognition for high standards and continued excellence in serving, protecting, and outstanding commitments for the Department of Public Safety during the COVID-19 pandemic. Award wet ketilahng Sergeant Antrigo Amor. Ih me pwukat sekla ong Certificate of Recognition of Appreciation. Ansou wet pahn Deputy Chief, Chief Director Captain ko, Lieutenant ko. Kumwail kan me pahn sansal, kumwail fall out, fall in, pahn sansal mwohn. Detective Alvin Martin. Corporal Joseph Hartley. Officer Slay Atlee. Officer Barnabas Pascal. Company, attention. Two step backward, march. At ease. Police Officer Clayson Caleb. Police Officer Terry Nelson. Police Officer Xavier Edwin. Police Officer Ashley Quichocho. Oh Police Officer Winston Edgar. Ia sapwellimatail vacancy kei me mie? Ansou me sapwellimatail evaluation wiawiher, kitail koaros, kitail tungoal pwukoa, kitail pahkihong tohn wehi, kitail koaros pil mwahu. Irail kan me sansal mwohtail me ekis siklahsang kitail, promotion kan me pahn sansal, irail kan me sansal mwohtail. Ong Police Detective Sergeant vacant, pahn ketilahng Detective Alvin Martin. Group about face. Ong position Police Sergeant me vacant, ketilahng Police Corporal Joseph Artui. Ong Police Corporal me vacant, ketilahng Police Officer 2 Barnabas Patkaren. Ong Police Officer 3 me vacant, ketilahng Slay Atlee. Ong Police Officer 3, de Police Corporal me vacant, ketilahng Clayson Caleb. Ong PO2 me vacant, ketilahng Sharon Erson. patohlahng Xavier Edwin. Ong PO2 me vacant, patohlahng Winster Edgar. Ong PO2 me vacant, patohlahng Ashley Kutoto. Congratulations kumwail koaros. Rahnwet kumwail pahn pedolong nan ehu depin doadoahk, de pwukoa doadoahk. Kumwail pahn kasik me kumwail pwukoa kan pahn tehlepsang oh pahn pil toutousang uwen me kumwail pahn kadahsang loale. Kumwail pahn continue uwen amwail pwukoa doadoahk, kumwail tepdidahr rahnwet. Oh kaunopki kumwail pwukoa kan pahn kohdo mwurin rahnwet. Congratulations. Follow for further information. Kalahngan Major, mwowe, management secretary, report. Eri, marain ketipin, me ketipin tera. Meri mwohn chief kan, mwohn investigator, mwohn deputy chief, major, mwohn captain kan, lieutenant kan, sergeant kan. Wan, mehlel irail kan me promoted kan. Tamatail doadoahk et, wia doadoahk kesempwal. Nan wuksang doadoahk teikan. Kaping pwuramwail doadoahk, doadoahk en tohn mete ieu. Kumwail, iei samwail doadoahk. Payday ieu alu, ahpw kumwail wia pwukoa doadoahk awa 24. Kumwail kan me promoted, me pahn kasik more responsibilities. But unto those who are given much, much is required. Dikedekin doadoahk me koahiek kumwail pwehki mwahu doadoahk. Pilipilo sohte mengei, maing ko. It's not an issue. Ih dahme wia kan picture, se kilang amwail performance, lel amwail report writing, citation amwail issue. Dahme kasik mie vacancy nan. Nan tie mwail dahme koahiek sang doadoahk mwail mwahu wia mwail kalap. Tamataman me kitail pahn wehi, kitail duwehte doadoahk en mwohni kan kitail provide the service. Kitail pahn wehi, kitail kapwusa uniform kan, pil mie mwaratail nan kousoan, pil duwehte sang mwomwohd. Mwail nan pil kasik doadoahk kesempwal ieu, oh mwail pil keiong nan doadoahk sang Kauno Koht. Doadoahk en rahnwet emenemen pil keiong nan doadoahk. Kapingki kumwail akan me wen years of service me mie, promotion kan me mie. Office director mehlel ong likilikil doadoahk me mie rehn. Rehn kan pwelpwei tungoal sakaradahn wahu me luhn report, kihkan nan, mehlel nan ranking, kan nan position pahu. Apwalih tohn wehi, wehwehki atail patohwan apwalih atail pahpa nohno, neitail seri oh neitail rehn. A ih wen me pein patehng kumwail. Kalahngan. Ih met pwukat sekla, atail formation meeting rahnwet, e pahn fallout, oh koaros pahn iang kaudok mwohtail cross, nohno mwohtail. Kaisel, eh? 9 kuloak 10. Somebody, attention. Wow.